nii jah, tõesti ei ole siit Viru väravate juurest on juba läbi tuldud ja ilm on ka õnneks, ütleme nii, et ikkagi mõnus. Ma usun, et jooksjate lemmik. Jaa, et jah, võibolla siin rattasõidul võiks neid soojakraad oleks võinud natuke rohkem olla. Või? Ütleme nii, et ei või virise. Ei virise, jah. Või isegi virise selle tuule pärast. Tuult oleks võinud vähemalt, aga... Ei, no aga no, kui oleks vähemalt, võibolla oleks kiiremini sõitnud. Ja siis oleks näiteks see tänane võitjamees samamoodi teinud kiirem aja. Et, aga kui ei oleks tuult on, siis oleks jälle olnud palavam, mis oleks jooksjatele nagu nii-öelda, ei oleks nii karva mööda. Et, ma arvan, et suures plaanis, kuna seal kolm ala on, no, nüüd ujujad, kas need ujujad? Nendel on ka lipsad selles, see on okei. Aga et ma arvan, et suures plaanis on ilm ikkagi tegelikult väga okei. No okei, käised peale, mis siis ikka? No. Et see 11, mis ta mul vahepeal näitas, no see tuulega, no ta ei lähe. Ma arvan, et oli tegelikult 14-15. No jah, 14-16 ta lubas tänaseks. Jah, kui ütleme, triatleedid, kes läksid tegema täis pikka, noh, neil on see toitumisprogramm ja värgid kõik on ju, aga kui sa lähed lihtsalt rattas sõitma, et vanasti sõideti neid 180 otsi, sõideti kajaka šokolaadi ja värska veega, et kas täna tegid sama asja või kuidagi teisiti? Ma, naine tuli, abikaasa tuli järgi mulle, küsis, et noh, kuidas oli, et oli mingi nõrkus hetki ja ma ütlesin, noh, et hommikul oleks võinud näits rohkem süüa, et aga kuna ma jõudsin nii hilja, ma tahtsin sellest magamisest nagu nii palju kätte saadu kui võtta. Oli ja siis oli nagu see, et riided olid mul juba eile nagu valmis pandud, mis ma selga viskan, aga süüa ei olnud, Tanja, ma proual ei öelnud ka, et tee midagi. Siis ma võtsin kaks banaani, ühe avokaado, tõmmasin sisse, päin mingi vitamiin peale ja siis... Valmis. No siis ka põhimõtteliselt annab, tegelikult annab kokku enam vähem gamma šokolaadi. Selge, et on sama peaga. Puhas Eesti mees gamma šokolaadi pealt 180 kilometrit, aga no nüüd peaks ikka juba kätte jõudma see aeg. Kas nüüd tuleb Rauno enne või siis ikkagi on tulemas naiste pro võitja Corinne Abraham? Tuleb, siis see tähendab seda, et ta tuleb seal lõpus. Nii, kas nüüd tuli keegi? See teine meeskond või? Ja see on teine meeskond. Jaa, see on hoopis võistkond, mitte meeskond, vaid võistkond, sega võistkond. Sega võistkond aga tegelikult. Jaa. Nii et siit tuli hoopis see finis 2057. Vinni valla vägevad on ette Hallik, Raimo Kivio ja Margus Luhto. Nii et hoopis see finis tuli meil veel siit. Et... Ja tundub, et Raunol on ka ikkagi see jooksu lõpp on siis läinud päris raskeks või teine asja on see, et kui ta tõesti tahab näiteks Havaile minna, kui tal on see plaan, et siis ei ole vaja siin kõiki mahklu välja pressida nii ja nüüd publik ergutab ja kes meil nüüd tuleb? Naiste võitja tuleb. Nii et Suurbritanniasse läheb naiste pro-klassi tiitel Corinne Abraham. Ja teinud ka vägeva võistluse. Jooksu rajal ei olnud küsimust. Oli ikkagi seal esiotsa naistes, kes esimestel ära tulid jalgratta rajalt selgelt kõige kiirem. Ja. Ja vaatame kohe aja ka. Selle lõpuaja saaksime ära fikseerida. Nii, kas me siia näeme seda... 8.55.22 näitab. Jaa, just, jaa. 8.55.22 ja maraton 3 tunni 12 minuti ja 1 sekundiga. Ja muide, jäi praegu silma, Kalev Kruus on tulnud jooksurajal esimesest vaheaja punktist läbi, nii et on rajal jätkuvalt. Jookseb. Kuidas teile teised alad? Varsti saame intervju teha. Ma arvan, et sinna läheb natukene aega veel. Kui ta kuskil toidupunkti seda intervju tule nõus arva. Teeme, teeks nii. Toidupunkti intervju võiks varsti tulla juba nii. Jaa. Aga mehed. Kus on meil järgmised mehed? Sest ma ausalt öeldes arvasin, et distantsiliselt on Rauno... nii-öelda eespool, jah, Corinne, aga siis, kas on midagi juhtunud? No vaatame. Eks see nii-öelda aega tema aega ka, nii et jah. Jah, eks ja kes millal jälle vette läks, sest naised läksid tegelikult ju vaate veel varem ka veel oluliselt. 5 minutit varem, jah. Aga 15.26 hakkab juba kiskuma poole tunni peale see esimese ja teise mehe.